Anda bersama SBS Bahasa Indonesia. Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesian. SBS Indonesian pendengar kali ini sudah terhubung dengan Dr. Helmut Gosal. Dok, apa kabar? Kabar baik ya, terima kasih Tia atas kesempatannya hari ini. Kami yang berterima kasih karena boleh mengganggu lagi waktunya dokter. Tema kali ini dok, kita mengangkat tentang dibilangnya sih winter flu dok. Atau lebih tepatnya dibilang influenza. Gimana nih dok? Benar, mendingan sih memang kalau yang namanya flu itu di masyarakat umum persepsinya tuh ada flu yang seharusnya mungkin kita sebut influenza. Atau flu yang seringkali sebenarnya tuh kita kena itu namanya flu biasa atau common cold gitu. Tapi hari ini yang kita ingin bicarakan itu yang namanya, specifically namanya tuh influenza itu. Kalau tadi disebut beda berarti dengan common cold, itu perbedaannya di mana dok? Ya, itu perbedaannya tuh dari yang paling utama tuh dari gejalanya. Biasa kalau yang influenza, kalau kita terjangkit penyakit influenza itu tuh bisa lebih parah. Apalagi kalau di populasi tertentu misalnya, tuh ada beberapa subgroup ya. Salah satunya nomor satu anak balita, dan kedua populasi yang di atas umur 65 tahun, atau mereka yang ada penyakit kronis seperti penyakit jantung, penyakit ginjal, atau penyakit paru-paru. Dan yang keempat yang ibu hamil juga itu ada program yang memang dianjurkan sekali untuk divaksinasi untuk influenza dan itu untuk setiap kehamilan. Dan selanjutnya untuk populasi dari Aboriginal dan Torres Strait Islander people juga dianjurkan untuk vaksinasi setiap tahun. Selain itu ada nggak sih dok, tadi disebut bahwa adakah orang yang sakit tertentu atau dengan kondisi tertentu selain yang tadi sudah disebut begitu, yang penyakit influenza ini akan lebih mudah lagi menjadi lebih parah gitu? Ada yang misalnya kalau dalam arti ya ada orang yang imun sistemnya agak lemah karena memang dari sananya udah agak lemah secara kita bilang hereditary, atau karena penyakit tertentu misalnya seperti penyakit rematik yang mengharuskan mereka memakan obat yang akan mengurangi sistem imunitas mereka. Itu juga mereka dianjurkan untuk vaksinasi setiap tahun itu karena mereka secara imun sistemnya itu memang lebih lemah daripada orang lain. Jadi memang virus ini nih specifically yang pengen kita bicarakan hari ini nih yang kita harus lebih perhatikan gitu. Oke, dan apakah memang munculnya biasanya kebanyakan saat musim dingin, Dok? Betul ya. Memang namanya kita punya kampanye kan namanya winter flu. Jadi memang penyakit ini lebih sering di akhir bulan autumn dan sepanjang winter time itu memang lebih gampang kita terjangkit penyakit ini. Tapi sebenarnya virus ini kita bisa terkena setiap saat sepanjang tahun sih. Oke, kita bicaranya influenza, tapi kemudian kita kenal juga kadang didiagnosnya dengan influenza A, influenza B. Ini apakah ada berbedanya dokter atau gimana? Memang yang paling umum influenza ini ada influenza A, B, dan C ya. Tapi yang lebih umum terjangkit itu yang influenza A dan influenza B. Dan dari influenza A dan B itu sendiri sebenarnya ada beberapa subspecies atau substrain-nya gitu. Yang pernah kita dengar misalnya dari burung atau dari babi yang namanya swine flu atau bird flu. Itu sebenarnya influenza tapi dengan tipe yang berbeda gitu. Tapi dari family-nya namanya influenza virus. Karena setiap tahun sebenarnya dari public health perspektif mereka akan misalnya ya mereka akan develop buat imunisasi. Mereka akan research dulu yang mana kurang lebih akan lebih banyak di masyarakat untuk tahun ke depannya. Jadi waktu mereka develop vaksinnya itu tuh akan di spesifiknya tuh yang mana lebih umum dan akan dibikinkan vaksinnya itu. Kebanyakan seperti kayak tahun ini, kita tuh kalau kita imunisasi influenza itu ada 3 strain yang di dalam satu vaksinnya itu. Apakah itu untuk A, B, dan C atau beda lagi? Itu kebanyakan sih A dan B ya, yang C itu lebih tidak untuk penyakit, maksudnya tidak lebih jarang sekali lah gitu. Dan karena Dr. Helmut kan juga praktek sebagai GP gitu ya dok, ini apakah memang pasiennya sudah banyak untuk tahun ini, banyak yang ambil imunisasi untuk influenza dokter atau ya nggak perlu lagi lah gitu, udah cukup banyak vaksin gitu? Sebenarnya influenza vaksin itu penting ya, dan untuk vaksin-vaksin tertentu yang lain-lain juga sebenarnya penting.
Karena dengan vaksinasi secara umum kan kita untuk mencegah, untuk untuk menderita penyakit yang parah atau gejala yang parah begitu. Jadi salah satu upaya untuk mencegah supaya tidak terjangkit penyakit parah ya salah satunya ya vaksinasi. Dan itu sebenarnya berlaku untuk semua penyakit yang ada vaksinasinya begitu. Dan specifically kalau untuk influenza vaksin yang kita ingin bicarakan atau influenza secara umum medis hari ini, itu memang vaksinasinya itu ada untuk setiap tahun. Karena virus influenza ini gampang berubah dan setiap tahun itu mungkin bisa berubah. Jadi dianjurkan kalau vaksinasi pun itu juga divaksinasinya per tahun itu untuk influenza. Dan memang kita mau tekankan itu salah satu yang paling efektif untuk mencegah penyakit parah dari influenza ya ini vaksinasi. Selain cara-cara yang lain misalnya dengan mencuci tangan, pakai masker atau mencegah mengurangi mobilitas ke kerumunan begitu. Tadi sempat sebut tentang gejala. Sebenarnya taunya bagaimana, Dok? Karena kalau masyarakat kan ya kena flu gitu aja kan, Dokter. Tapi sebenarnya apa yang membedakan begitu untuk kami tahu Ya, bahwa ini adalah penyakit yang harus diwaspadai juga begitu? ya, begini. Kalau influenza secara yang lebih kalau penyakit yang lebih tipikal, misalnya kita bilang yang umum ya. Jadi misalnya kita kena influenza virus, gejala kita mungkin mulai dari demam. Dan demamnya itu agak sedikit kita bilang stubborn. Misalnya kita makan paracetamol turun tapi bisa naik lagi. Terus yang kedua itu lebih menyerang secara sistematis. Dalam artinya tuh kalau kita kena virus ini kita bisa berasa lebih capek, pegal linu. Jadi kayaknya seluruh badan kita tuh lebih nggak enak begitu. Dan bisa ada selanjutnya gejalanya seperti sakit tenggorokan, terus ada raninos, mulai batuk, dibandingkan dengan flu biasa yang biasanya gejala kita mulai dari gejala lokal, seperti sakit tenggorokan dulu, dan dari tenggorokan mungkin bisa menyebar ke hidung atau ke saluran pernafasan bawah. Jadi gejalanya kalau yang tipikal memang agak sedikit lain. Kalau influenza biasanya menyerang secara seluruh badan, kalau common cold lebih ke lokal dan tapi bisa juga akhirnya menyebar ke seluruh badan juga gitu. Perlukah memang pengujian secara lab begitu untuk memastikan atau harus ke dokter atau bagaimana, Dok? Sarannya? Kalau gejalanya ringan, mau dites pakai rapid test atau PCR mungkin tidak terlalu penting. Cuma kalau memang gejalanya begitu kita berasa agak signifikan atau agak ketara ya, itu bisa membantu kita untuk langsung mendiagnosa dan karena untuk influenza itu ada satu obat yang memang sangat spesifik. Jadi obat ini sebenarnya tidak membunuh kumannya, tapi dapat memperpendek kita punya penyakit dan untuk mengurangi gejalanya supaya tidak terlalu parah begitu. Namanya Tamiflu itu. Dan ini hanya spesifik untuk influenza. Dan yang paling efektif Tamiflu itu diminum dalam waktu 48 jam. Jadinya memang kalau misalnya ada gejalanya seperti influenza dan kalau sepertinya sangat tidak enak, mendingan sih dites. Jadi kita bisa langsung mendapatkan jawaban apakah kita bisa mulai antivirus ini yang Tamiflu atau kita hanya diobati secara gejalanya. Misalnya dengan istirahat, pastikan kita punya cairan cukup, makan paracetamol atau Nurofen dengan yang kita bilang namanya symptomatic treatment begitu. Good to know, Dokter. Tapi saya rasa juga belakangan ini banyak juga kalau kita temui, iya nih badan nggak enak, flu, mungkin gejala COVID gitu. Arahnya sudah ke COVID aja langsung gitu, Dokter. Ini apakah begitu juga kalau yang ditemui dokter di masyarakat, Dok? Kalau misalnya kita ingat ya, dulu waktu COVID baru mulai yang paling utama dari COVID kan dibilangnya kan sakit tenggorokan, batuk, terus panas, terus mungkin ada sesak napas gitu. Dan memang gejala itu pun bisa terjadi di influenza dan di common cold. Jadi memang yang paling efektif untuk tahu ya kita pakai PCR. Jadi kadang-kadang biarin pun dari gejalanya mungkin influenza atau common cold itu, setelah diambil swab PCR itu ternyata COVID. Kadang-kadang kita juga surprise gitu. Jadi ya memang PCR itu dapat membantu kita untuk menentukan ini sebenarnya virus apa. Dan kadang-kadang pun juga setelah kita swab tidak ada virus ya. Dan mungkin jadi ya kita punya pikiran menuju ke apakah itu infeksi bakteri malahan gitu.
Kalau dokter lihat sendiri dari pasien mungkin untuk musim dingin ini misalnya, apakah Ya, banyak kasus influenza dokter atau mungkin juga dari datanya New South Wales Health begitu? sampai saat ini yang saya ketemui di masyarakat ya, kalau misalnya datang dengan gejala flu, yang paling banyak tetap masih common cold itu. Dan sekarang kan dari pemerintah yang dimonitor ada lebih ke spesifik 3 virus, RSV, influenza, dan COVID. Dan influenza ini sebenarnya juga masih banyak, biarin pun tidak sebanyak RSV itu di nomor 2 lah, jadi influenza ini. Jadi itu juga secara tidak langsung menekankan sebenarnya influenza ini tuh umum gitu, terjadi infeksi influenza ini umum ada di masyarakat kita gitu. Dan RSV ini juga sudah dibahas beberapa saat lalu bersama SBS Indonesia ya dok? Betul ya. Right. Mungkin lebih mudah gitu dokter, apa yang harus ditekankan lagi begitu kalau kita bicara tentang influenza ini dok, baik dari Mm-mm. gejala ataupun cara kita self-help sendiri gitu, gimana dok? Dari sendiri ya. Kalau dari sendiri yang lebih penting dari itu hand hygiene. Jadi lebih perhatikan mencuci tangan, kalau keluar misalnya pakai masker, kalau misalnya bisa mengurangi pergi ke kerumunan, kita berusaha untuk menghindari. Dan kalau misalnya kita sendiri, misalnya ada mulai gejalanya, lebih baik kita stay di rumah. Satu, untuk supaya kita recovery lebih cepat, dan dua, juga memproteksi masyarakat di luar supaya tidak terjangkit penyakitnya ya, misalnya kita ternyata ada influenza. Apalagi kalau kita mau mengunjungi orang yang di rumah jompo atau orang yang kita tahu ada penyakit kronis. Jadi selain untuk proteksi kita, juga kita bisa bantu proteksi orang lain gitu. Dan satu lagi sebenarnya message yang paling penting juga imunisasi itu membantu ya, dan memang sangat membantu sebenarnya untuk mencegah penyakit parah dari influenza ini. Dan kalau tadi dokter bilang bahwa influenza ini virusnya bisa muncul sepanjang tahun, berarti Betul. sebaiknya tidak perlu hanya saat winter saja dong dok. Kalau belum vaksinasi, bisa vaksinasi begitu? Benar, kalau kita miss yang di waktu winter time. Karena memang yang lebih umum itu di winter, karena waktu musim dingin itu tuh kita punya untuk prevent ini penyakit agak menurun, karena cuaca dingin itu bisa menurunkan kita punya defense terhadap influenza virus ini. Jadi kenapa memang ditekankan kita kalau mau vaksinasi itu di sebelum winter. Jadi untuk mencegah di peaknya infeksi ini. Dan vaksinasi ini kan setahun sekali. Karena setelah lewat winter pun kita masih ada imunitasnya yang masih tersisa untuk melindungi kita waktu musim panas, musim semi dan musim panas begitu. Cuma kalau kita memang udah miss di musim dingin, kita tetap masih bisa untuk vaksinasi di musim semi atau musim panas ini. Sekali lagi yang saya ingin tekankan, vaksinasi itu aman dan vaksinasi itu efektif. Jadi kalau bisa memang sebaiknya semua yang eligible untuk mendapatkan vaksinasi ini dari pemerintah divaksinasi. Dan juga pahami gejala tadi ya dok, terus kemudian lindungi juga, tidak hanya melindungi diri tapi juga orang lain gitu ya dok? Betul, ya. Dr. Helmut Gossel, terima kasih banyak bersama SBS Indonesia dok. Terima kasih sekali lagi. Tetap sehat. Sukai, berbagi, komentar. Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.